gocap. Nah, ini baru nih buat bos nih. Baru bos kita. Nih, gua punya bos. Boleh, Bang. Hah? Dia nggak tahu nih. Gua punya mainan. Anak gue digebukin. Ada tadi anu di sini, Bang, udah mau Firman. Anak gue digebukin si Aci. Coba deh. Makan. Terus makan perut gue nih. Mules juga. Perut lu mules lagi. Ya Allah, mau boker lagi. Hoi, mau kemana lo? Nih gua mau, aduh berak nih, mules. Aduh. Udah lo sini aja lo. Ah sini, nih gua taruh batu buat nahan berak. Ya udah lo taruh aja dulu batunya tuh. Nah sekarang lo ke jamban gua aja tuh. Kosong. Kosong udah. Iya itu gua numpang deh. Iya. Ada aja tuh orang. Rame amat tuh yang dobol. Aduh, enak juga. Nah dia nih. Boker, dobol, sama aja berak. Jamban ente enak. Mantap ya. Ajib. Aduh, karena mau balik dulu ya. Ngapain duduk dulu lah sini lo? Iya deh. Ayo duduk deh. Mau buru-buru ada apa sih? Iya. Gua tadi habis nyari. Si PI gua ajakin anak gue digebukin sama dua orang buat nanyain si Pi molor. Nak sundel nggak tuh? Nggak mau bantuin gue. Lo baru tahu si PI lo. Dia si tukang molor, pelor, kemana aja molor. Setan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke. Dari mana aja lo? Baru pulang? Main deh. Lo cium tangan sama Cing lo tuh. Cing. Iya. Tangannya buat aja, Cing. Nak sundel lo, kurang ajar lo, haram jada lo. Hah? Gak tahu akhlak lo. Tuh dia, gue cari lagi tuh muter. Gue tanyain si Angus dua-duanya, si Angus sama si Hitam, si Hasan sama si Firman. Hei, lo tahu nggak anak gue digebukin di mana? Daripada kagak ada, daripada kagak mau alasannya berak tau bener atau kagak, Allah alam deh. Ya, kalau begitu lo cari dah. Emang gue mau cari. Lo bantuin gue nggak nyari? Ya, maaf deh, gue lagi asam urat gue kambuh nih. Nah, sundal lo, asam urat mulu alasan kalau buat bengkai aja lo. Takut lo, ah. Gue jalan dulu ya. Iya, hati-hati ya. Waalaikumsalam. Hujan gerimis aja, ikan lele ada kumisnya. Bang, ini kopi nih bang, sama pisang gorengnya. Ayo dibuatin buat abang. Nih bang, ah bang, bang ngapain sih bang? Masuk batu. Batu digosok-gosok, emang kurang semalam bang? Ya kurang lah, makanya gue batuk batu. Abang nih ah, bang Beb, bang. Apa sih lu? Bang. Apa? Ih, minta duit dong bang. Kan kemarin udah gue kasih. Kurang. Lah, duit 2 juta lu kemanain? Si anak lo tuh, si Abi, minta duit mulu sama gue. Gimana sih bang? Ya udah lu jangan nangis, kurang berapa sih lu? 3 juta aja deh bang ya. Wah, kebanyakan itu. Enggak bang. Kan lu duitnya banyak bang. Nah, gimana kalau gue kasih 1 juta lu ya? Ih, si abang, kan ayah kan mau shopping. Gimana sih? Shopping mulu lu. Iya dong, abang kan orang kaya. Kan kiwe gua kan malu sama tetangga bang. Ya udah, sekarang gini aja deh. Ngomongin. Lu ambil deh, di bawah kasur ya, atau di dompet deh lu ambil, sana. Beneran nih bang? Iya udah, bawel lu. Abang emang, abang emang. Ih, laki ayang paling ganteng deh, ih. Ada maunya lu. Iya, iya bang ya. Ngomong-ngomong, yang kemarin ngejepit gue siapa? Orangnya sih nggak asing. Tapi ya udahlah. Daripada gue mikirin dia, mendingan gue telepon Ime. Assalamualaikum. Ime lagi ngapain? Oh, mau jalan ngaji. Sama siapa? Sama Ara. Masa sama Ara? Ntar sama cowok lain lagi. Ya, kan kirain. Ya udah deh. Kalau gitu ntar pulang ngaji abang jemput ya. Iya, ntar kabarin abang aja. Yuk, assalamualaikum. Aduh, pusing juga nih. Punya anak, cuma dua, puyeng. Aduh, masuk batu nih Anda. Weh, lo Bi, duduk. Dari mana aja lo? Nongkrong Be, nih Be. Yeah. Mau nanya nih, boleh kan nih? Boleh, masa nggak nanya nggak boleh sih? Nanya apaan? Abi lagi deket sama cewek. Hah? Cewek siapa? Ime. Ime? Iya. Anak mana? Ada orang, anak ano jauh pokoknya. Oh, kalau nggak salah tuh Ime yang doyan kerupuk gayong ya? Bukan, salah. Apa? Yang dulunya kecilnya ingusan. Oh iya. Sekarang udah gede. Oh iya, Babe inget, Babe inget. Terus gimana menurut Babe nih? Ya udah sekarang menurut Babe gini aja. Kalau bener-bener lu mau sama si Ime, lu kejar aja ya. Jadi kejar lah Be. Biarin, biar udah kesandung udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana? Main. Ini Abi mau kawin. Seganteng lo. Ya emang gua ganteng. Ya, Salah. Tabok. Salah. Agak tabok. Ya. Tembak bencong. Ya, dolo tonjok. Ya. Gigi ompong. Ya. Ya udah. Lo ribut aja lo, ada abang berdua lo. Rebutin apa sih? Hah? Cewek, bos. Cewek. Woi, pada berisik lo ya berdua bertiga. Nyak lo udah tuh. Ngambek. Ngapain sih lo di atas? Oh, kan. Ji, turun deh bajunya nih. Oh, ih, panggil lo, Ki. Iya, Nyak. Apanya? Sini lo, gue mau ngomong. Ada apaan sih rame-rame di atas? Rasanya, rasa aja. Udah sekarang gini aja deh, lo bantuin ya, masih banyak nih cucian ya. Ya emang mau ke depan dulu ya. Bantuin Nyak ya. Nyuci piring ya. Deh ya. Deh, mau rapi-rapi dulu di depan. Halo Ra, jadi jalan ngaji bareng nggak? Oh ya udah, lo depan gang. Ya udah, gue depan rumah ya. Oke. Kemana nih si Ara? Lama banget deh. Ayo nih. Itu dia lama banget sih lo. Iya tadi gue biasa. Tapi nanti gue pulangnya nggak bisa bareng lo ya. Terus lo sama siapa? Gue dijemput sama Aji. Ya, gue sendiri mulu. Sayur gue tadi ada di sini. Lo dateng karena assalamualaikum. Assalamualaikum bang. Nah itu dong, waalaikumsalam. Duduk nih. Iya terus deh. Aduh. Ini San, gue dari tadi gue mau nggak bisa tidur gue. Kenapa bang? Anu gue pikiran. Pikiran apaan? Yang kemarin. Oh yang kita gebukin? Iya. Kayaknya anak Bang Oto itu. Waduh. Ya, iya udah gede, gue gak kenalin bener. Walaupun orang seberang gue kenalin. Di sekarang gini aja bang. Bukan nih, kemarin juga udah dateng. Lo pakai belagak mules, ini gue jadi ikut-ikutan deh tuh. Itu dia bang, sekarang begini aja deh. Yeah. Tenang aja bang, pokoknya urusannya. Yang penting kita udah dapet duit, ya kan? Urusan tuh tenang aja, bisa diatur. Bentar gimana nih? Udah, nggak usah dipikirin. Nggak usah dipikirin. Nggak usah dipikirin, tenang aja. Oh, enak nggak mikirin gue semalam. Aneh bukannya nggak mikirin bang, Yeah. sebenarnya aneh mikirin juga sih bang, tapi Yeah. setengah-setengah mikirinnya. Gua takut diajar kayak golok. Ah, tenang bang. Ya, Minum dulu bang, aus. Aduh, iya tuh orang itu dua. Woi, ada di sini loh. Gua cari di pos kagak ada loh. Sialan lo. Sialan lo, gua cari di pos kagak ada loh. Oh iya, bos. Sorry bos. Sialan lo, setan tangkalan lo. Duduk dong bos, duduk Bos, dong. sini Jangan udah. marah-marah aja, Bos. Mulu. Marah-marah aja lo kayak cumi. Duduk. Duduk situ. Sini. Yang situ. Sini. Sini. Ya, sini. Dateng-dateng marah. Ah, disalin dong. Ada apa Buka nih deh, bos? kacamata buka. Nah ada apa nih? Datang-datang marah-marah aja. Duit gua mana? Duit yang mana? Yang kemarin waktu itu. Udah habis bos, babi kopi, rokok. Apa? Kalah lo. Kalah. Ya wajar kalah bos, lawan juga jago main silat. Sialan lo. Udah gini aja deh. Emang kemarin gue sebenarnya bukannya kalah. Kenapa? Jalannya licin. Alasan aja lo. Ya lo kan tahu gue mainan gue. Sialan lo. Oh, belum. Licin gue kepleset tadi, makanya gue jatuh. Bos sabar, sabarin. Kalau bos masih mau balas dendam, nah, aneh sama Bang Firman ada lagi lawannya. Siapa? Ada. Orang oh itu. iya beneran. Bener lo. Oh. Kalau bos mau, ntar aneh anterin sama Bang Firman. Oh lah, gue temuin lagi orangnya. Ayo deh. Jago. Ya, ayo, duitnya mana? Gampang deh urusannya. Gampang, aja, bos. Dia lebih mahal dari Bang Firman nih. Itu gimana? Ya, tenang aja. Duit. Pokoknya nih bayarannya. Nah, Bang Hasan yang tahu deh tuh. Bicara duit yang kemarin. Kan janjinya nggak beli rokok, buat beli rokok sama kopi udah habis bos. Ngapa lo nggak sisain duit tuh? Mau sisain? Kagak ada sisain bos. Sialan lo, setan dangkalan lo, berdua lo. Sekarang gini deh. Pakai jele lagi lo. Gini, sekarang gini. Dari sana. Nah, gue punya jagoan dua. Satunya satu orang nih 200. Mau gak? Mahal banget. Ya. Ikan aja mahal. Lo pakai bilang mahal lagi kan lo bos. Duit lo banyak. Udah. Lo mau aman gak? Biar dapetin tuh Arim gampang deketin nih. Nih, apaan? Gimana? Ini badannya. Ya udah. Ya udah berangkat deh. Hah? Ada. Coba lihat dulu. Ada-ada aja. Keluarin. Ada aja nih bos nih. Mana? Ah, berdengkol. Bener ada. Ada man. Gua dong buat rokok dong. Bang aja. Nih baru bos man. Udah buat gue berdua nih. Oh DP. Cepat. Apa? Yang bener bos. Ya udah kerjain lu tuh. Yang merah bos. Ya udah kerjain lu. Yang penting nih hari kita dapat duit kan. Udah masukin dulu duitnya. Masukin dulu. Ntar cepatnya kita bareng lah. Ya dah. Kalau udah selesai, baru duit lu tambah. Yes. Kita pakai. Pakai deh, jatuh deh. Marah-marah mulu. Ini. Mau cari lu main, mau nyapu. Apa aja lo mainin, tabik sapu lo mainin, sekarang gerigen lo mainin. Ah. Bos, orang bos. Yang aneh. Yang dua. Oh. Duduk, yuk kita samperin yuk. Deh. Ya udah tenang aja. Jalan. Udah duluan. Tenang aja. Hah? Oke deh. Orang kerjaan dulu. Bang, ngapain? Biasa, Bang. Latihan lo udah. Yoi. Bro. Mana? Bro. Ya. Nih gue mau ada kerjaan buat lo berdua nih, Ram. Aduh. Kerjanya kayak gimana nih, Bang? Jadi begini. Kemarin gue kalah berdua sama Firman. Nih, gue bawa bos. Kerjanya? Ini gue bawa bos. Gitu loh, nih buat balas dendam. Kira-kira lo pada bisa gak? Kalau itu kecil, gampang. Ini buat ngapain dulu nih kita nih? Nah, gini Sam, nih Sam. Aneh kemarin suruh ngebos nih. Buat gituin namanya siapa ya, Aji ya? Si Aji. Nah sekarang nih buat kasih tugas nih sama Bang Hasan. Kemarin orangnya jago silat, Sam. Gua dibanting-banting sama dia. Nah kira-kira lo bisa nggak? Masa itu gampang, Bang. Hah? Gampang. Ya jangan gampang-gampang aja. Gimana San, bisa diandelin nggak nih? Kalau gue sih ngeliat dia berdua sih kayaknya bisa. Ya, oke deh. Bos gimana kira-kira? Yakin nggak? Yakin, boleh, boleh. Boleh? Boleh. Ya udah. Bener nih? Boleh. Tapi bayarannya bapak dulu nih, Bang. Loh, bos ditanya masalah bayaran. Soal duit mah gampang. Gampang-gampang bener nih, serius nih. Serius. Udah deh, lo tenang aja, bos gue kalau mau duit nggak berhitungan. Nah. Yang penting kerja lo rapi. Nah. Ayo Den, bantai. Ya. Manis, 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 ini perempuan. Aduh, sendirian aja mendingan sama abang deh. Ya Allah, tinggal cari lakinya deh. Abang aja deh lakinya ya. Manis, ya Allah. Be. Be. Ngapain ngajak ngobrol burung? Ya Ren, habis burung kan biar dia kagak stres. Burung kagak bisa ngomong, Be. Iya, biar gak punya ngomong tapi hatinya bisa ngomong. Iya. Pakai ngomong segala. Nyaman nih, Be. Nya di bawah kali. Di bawah? Gak ada. Di dapur kan gak ada? Gak ada, tadi cari. Mungkin di luar kali, emak. Ya udah deh, kalau gitu Haji pamit ya. Iya, lo pamit-pamit. Ini mau ajan. Sholat dulu, baru pamit. Iya, Be. Ya, itu kaki. Gak apa-apa. Gak apa-apa, Be. Tadi kemarin. Gak apa-apa. Benar. Cuma action doang. Wah, itu bisa aja. Caper-caper namanya, Pak. Iya. Iya deh. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada-ada aja tuh anak. Enak-enak juga. Manis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Datang. Ya, duduk. Alhamdulillah ya pada datang nih sore-sore ya. Kemarin kita udah pernah belajar kan kemarin tentang masalah akhlak ya. Tentang akhlak itu kan penting buat kita juga, penting juga buat teman-teman kita ya. Nah, sekarang kita pelajaran yang lalu udah kita dapatkan. Nah, sekarang kita belajar tentang masalah sholat. Ini nih bos nih, Pulang ya, ada pulang kerja. Siap lo ya, dua lo ya. Orangnya adil. Bang, tunggu sini aja deh, Bang. Udah deh. Enggak, ini kasih jemput ini di sini nih. Rasanya ya, di sini aja Bang. Kalau ada orangnya, nih. Iya, Bang. Pokoknya nih, gue teman gue nih lo bayar yang benar. Oke. Jangan ngecewain gue nih. Nih teman gue nih dua, ya nggak sana? Iya. Jago nih taekwondo nih. Taekwondo sama gulat. Tenang aja beres. Alhamdulillah, tadi Ustadz udah dengerin pengajian dari mulai surat An-Nas sampai surat At-Takatsur. Alhamdulillah udah bagus ya. Kan kita udah ngaji nih udah 30 menit tentang akhlak, tentang akidah. Ya nanti juga minggu depan besok kita belajar lagi kajian yang lain. Kalau ada yang mau ditanyakan, tanyakan. Ya, karena udah 30 menit, insya Allah kita cukupkan ya. Ngajian hari ini kita tutup dengan baca subhanakallah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya. Insyaallah. Makasih ya Pak Ustadz. Ya. Hati-hati ya. Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau dia jemput ini. Gimana ya? Tuh dia orang itu. Mana? Tuh. Aduh. Lo mau lari kemana? Sabar dulu, Bang. Oh. Nah, sia-sia, Bos. Sampai sekarang banyak, Bang. Satu. Tuh. Oh, tenang, Bos. Lagi. Balik lagi, Bang. Oh, itu. Bos, ketok, Bos, kepalanya, Bos. Ketok, kepalanya kenceng. Lari. Nah, mau ketok lagi, ketok nih. Puas, Bos, puas. Tuh. Jatuh. Nah. Jadi gimana, Bos? Gimana tuh? Gimana, Bos? Udah geletak tuh. Teret tapi kan dikotong. Ya udah deh. Gimana? Ayo deh, Bos. Udah. Ayo.